comprarte una pizza de esas así, artesanales. Miren, ahí el compa, el brother tiene ahí su camionetita. Vamos a ver qué onda, vamos a llegar ahí. Bueno amigos, aquí nos encontramos en Hollywood. Estamos en la calle La Western y la Sunset. Y estamos aquí con el brother. ¿Qué pasó, don Beto? ¿Cómo le va? Muy bien, aquí Preparándome la pizza, ¿verdad? aquí haciendo pizzas. Eso, qué rico. Napolitanas. Napolitana, ¿cuál es la pizza napolitana? La que es bien delgadita, Oh, la que es delgadita. con Bárbaro. poca salsa y bastante sabor. Eso. Todo aquí. No, y qué destreza que tiene para hacer la pizza, la verdad que Gracias. ya es un maestro, ¿no? Gracias. Y aquí la pone al horno. Sí, Ah, mire, se hace aquí con amor. Ahí. con amor. Eso es todo, lo que se hace con amor sabe bien rico, ¿ah? Claro que sí. ¿Y qué es lo que lleva la pizza? Lleva aquí, mira tu salsita. A ver, vamos a quitarnos ahí de la pasadita. ¿Cuánto tiempo tiene haciendo pizza? Casi 27 años. 27 años, o sea, Sí. casi mi edad. Ahí tenemos quisiera. un poquito de experiencia. Ya quisiera. No, mira qué chulada. Qué rico se mira, pero me llama mucho la atención el horno porque está aquí en una camioneta, o sea, en su camioneta, ¿no? Miren qué bárbaro. Qué chulada es. En el horno. ¿Y esa lleva jalapeño? Sí, esa es una Milover. Oh, Esta es una Milover que pidió aquí nuestro querido cliente que ya viene varias bárbaro. veces. Para que muchachos lo que sepan, aquí en el área de Hollywood, aquí está todos los días, don Beto. Estoy de martes a sábado. Martes a sábado, aquí en la De 7 de la Western, noche a 11 de la noche estamos aquí, cuando quieran. de 7 a 8. De 7 a 11 de la noche. A 11, oh, bárbaro. Encontramos localizado en la Sunset, ¿verdad? Sunset Sunset y y de Western. Western, aquí en el área de East Hollywood, para los que más o menos conocen en Los Ángeles. Mírenlo, está el experto, miren el maestro. Mire cuánto le ponen el pepperoni, se mira delicioso eso, ¿verdad? Eso es como que lleva una libra de pepperoni ahí, ¿verdad? Miren, Una dieta. el horno, miren, qué rico. Pura madera, ¿verdad? Sí, pura leña. Pura leña, ¿eh? Aquí vamos a hacer la Milover, mira. Una Milover con jalapeño. Miren qué chulada, qué delicia. Ay, ay, ay. Para lo que le gusta el chile, ¿ah? Exactamente, aquí. ¿Ah? Miren. Lo que les gusta el chile se van a dar ahí un buen banquete. ¿Y eso qué es, don? Este es prosciutto. Prosciutto, este es carnes curadas. Ah, miren, qué rico. Bárbaro. Vamos a ver cómo va mi pizza ahí adentro. Miren, yo pedí una de pepperoni. Porque la verdad que el chile sí me gusta, pero no tanto. No me vayan a alburear. Así es la raza, ya ves. ¿Y quién, malandrina. y quién le enseñó a hacer pizza a usted? Yo trabajé para una compañía italiana. Ah, mire, restaurante. Restaurante. Aquí tiene a su otro brother ahí ayudándole, el que se encarga del dinero, él se encarga de la pizza, Trabajamos aquí en equipo, miren, 25 años para una 25 compañía. años, no, en 25 años hace las pizzas con los ojos cerrados, ¿verdad? Sí, claro. ¿Y cuánto tiempo más o menos tarda la pizza en cocinarse? Unos 5 minutos teniendo una temperatura de unos 450 grados. Ah, y es que ahí tiene la temperatura Ahí del está. horno, miren. No, si se siente caliente, mire. Sí, sí, no, sí, sí. Usted no sufre por frío entonces, ¿verdad? No, Todo este tiempo que he estado de calor es cuando sufrimos. Eso De sí. calor. Eso sí, mire, y esto lo venden ya, Yo lo mandé a hacer. lo mandó a hacer usted. Yo lo mandé a hacer a mi estilo como yo lo quería. Y el muchacho es un hacedor de sueños. Ah, Yo quería mi zinc para tener la higiene, todo. oh, qué bárbaro, trae eso sí. O sea, la troca ya viene así que equipado, la dio equipar. Compramos separado el camión, era una pica. Ah, ya. Y nosotros mandamos a hacer lo demás. Espectacular, mire, qué bárbaro, qué ideal, ¿verdad? Qué buena idea venir con Sí, este algo un diferente. emprendimiento, ¿verdad? Algo diferente de lo que hay en Los Ángeles ya, de las hamburguesas. Sí, tacos. sí. La verdad que sí, está muy sabroso, yo le he probado la pizza. Cambiamos el estilo. No, qué bueno que te gustó. Sí, claro, y por eso volvimos. ¿Del, verdad te llamas? Excel. Excel, ya. Y Excel, qué bueno. Bueno, ahorita le hago un video cuando salga mi pizza, ¿ok? A ver, ya dicen que ya está listo el señor, qué bárbaro. Mira, está hirviendo.
Ya, que salga, que salga, que salga. Ahí está, papá, mira. Mira qué delicia, hermano. Pero eso viene hirviendo, don Beto, ¿ah? Está, mira. Ay, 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 me voy a quemar la trompa como así. Nada más que esta me quedó un poquito deforme, tu pizza, pero... No, pero si en el estómago se va a deformar. ¿Eh? Ahí está. Miren, con su cajita y todo, profesional. ¿Y en cuántos pedazos la...? Depende, si quieres 8, 8, si quieres 6, 6 lo podemos hacer. Ah, ok, Dependiendo. 6 está bien. Ándale pues, vamos a precio. Recio, puro y macizo. Ahí está. Ahorita la agarramos y le vamos a probar. ¿Quieres probarla aquí? Sí, voy a probarla, claro que sí. Vamos a probarla. Primero, Chela, aquí puede comer, Gracias, miren, muchas gracias. un pedacito ahí. Éntrenle sin miedo. Nada más cuidado con el queso, no se va a quemar la boca, ¿eh? Está bien, sí, sí, sí. Esto está, ahorita está muy Hirviendo, sí. caliente. ¿Ese es real o es para probar? Ah, es mía. Sí. ¿Quiere? No, no, Ok. es como dije que si quiere comer. Vamos a probar. Si quiere comer. No, pues ya ahorita que acaba de salir del horno, pues hay que probarla. Qué rico. Está hirviendo esta cosa. Bueno, amigos, aquí está la pizza. Miren, miren, miren. El queso, miren. Derretidísimo, como me gusta. Al estilo Nueva York. Dice el señor. Cosa más rica. Bastante queso. Miren, lo que les gusta el queso, que les gusta todo lo grasosito. Está bien, una para que pruebe. Está riquísimo el queso. Amigo, me estoy quemando la trompa, pero estoy disfrutándola. Está buenísimo. Lo recomiendo esta pizza, miren. De 7 o de 6 a 11 de la noche aquí en el Sunset y la Cuesta. Tienes que probarla, mira. Pruébela, si no le gusta ya no viene. Aunque no le guste, que venga y para regalar. ¿Verdad? Bueno, Ten Excel. mucho gusto. A ver, déjate la cierro bien. Ah, pues yo quería ir comiendo en el camino. No Ok, es cierto. está bien. No. No, es para mi hijo, le voy a llevar ahí aunque sea. Yo me voy a comer unos 2 pedazos. Ahora mismo. Bárbaro. Bolsa. Listo. Ok. Vale. Bueno, muchas Gracias, gracias. Excel, Muy hasta amable, luego. ¿no? Nos seguimos viendo. Cuídate, Cuídense. gracias. Nos vemos. Excel. Gracias, mucho gusto. Buenas noches. Vámonos.